have to take note kung sa dyan mo mag-work. Kaya naman kayo gusto later sa settings sa atong application. Take note of that. So, i-turn na lang ito ha. To access PHP My Admin, i-click lang ang MySQL Admin. If you mo na i-click, it will redirect you to the panel here. Take note, ang version gamito na ito is PHP version 8. Again, PHP 8, nasa po yung installer nasa classroom. Now, here's an example. So, karon, this is very important, especially sa paghimo na sa system. So, mas maayo ang take note mo or unsa. We will start creating your table. I will show you demo how to appropriately design your table. So, say for example, this is a sample database. You go to designer, dapat ang table ninyo connected na. This is an example of ERD. Pwede na ninyo siya himuon as ERD. Connection kana nga mga lines representation. This is just one example. Project niya sa second year, so working niya yung mga table tanan. But yeah, so this is an example system. Kita lang kung may asa nila makitaan? Pwede mag-continue yung himuon. Let's say, this is your database. MyDB is the database. You click the database name, you go to the designer. When you see the designer, diya ma-display na ng table ninyo. So currently, when we want na itong hingon na let's say for example, this table, this is an example, naka-primary key nila siya or naka-foreign key, tanawa, natay table department, nasa tay table enrollees, nasa tay table student. Sa enrollee, ang estudyante magpa-enroll under what department? So, muna sa enrolling entity, naadi ay foreign key ni student, nasa ay foreign key sa department. And if naka-foreign key na siya, dapat connected atong table. Natutuwa na mo sa pag-connect ang table. So I will be doing that. So let's try and do that. So kung ano makamuhin mong table din yung database? It's actually more like SQLite. Ganun naman SQLite. So how to create database? So let's start creating our first database. So aray lang tayo take note. Sa new, and then you put your database name. Ano na to? Sample DB. So that's your database name. Ngayon, i-default lang Ngayon, create. Then, hanap tayo DB direct. Sample DB pero wala pa siya table. Kung saan pag-give table, i-click lang yung sample DB and then natin na create new table. Let's say the first table is, this is table for student. Pila ka columns, let's say 6 lang. Create. Pagka-create mo na, buhatag na siya og 6 ka available columns. Kung saan ito yung pinakaunang column na to? Student ID. How to make it primary key? Ari sa connect. Sa
index. Ari sa index, himuhong of primary. Ang AI, okay, go lang na. Then ang kaning AI, this is what we call as auto-increment. Ngayon ko po mo sa auto-increment. Ang ID, automatic, add by. Muna, pag auto-increment, ang primary key na dyan na itong i-auto-increment. Again na, wala na tayong luwi-luwi sa malapas sa deadline na, automatic report dito ka. Wala output dito na, wala na. First name. Status. If ganun ka, buwangan galing ko sa column, you just click this one. I-go lang siya, add one. And this is 4. That is 20. Bar chart. Then you go lang. Siguro mo bar chart lang. Ilan lang mo bar chart? Variable character text na siya. Save. Then we have our first table. So that's how you create table. But dili na ako example. Ako example dili kaya table or ang database violation. Tanawa ang violation ano siya ito ka table. The first table is users. And this is the structure. My first name, my last name, my contact. User type, this one. Kanya ito ni clarify ron. Clarify ron. This one, gani magod. Diba, kailan naman na sa atong admin? Kailan sa atong user. Assuming that our admin is the manager. Then our user will be the cashier. Karon, they are both user. So magdahon mo na mag-create mo duha ka table. Duha ka table, table for admin and table for user. But dili na maayo. Mag-create ra tag one table and ang pangalan ng table is users. Asa sila maglahi? Maglahi ra sila sa user type. Unsa siya nga user type? Admin ba siya? Or cashier na siya? So, diri na ito daukon. Mauna, tanawa akong design sa NetBeans, diri sa register na part, na-create ko sa user type, magpili na siya either guidance or din ang iyang i-register. Is that clear? Sir? Yes, sir. Ano di dili man gud na pwede duha ka table for user, i-usar na siya ka table for normalization. Dili man pwede maghimo ka table sa user ID manager. ID, first name, last name, email, address, username, dayon, password. But this is also applicable sa cashier. So redundant na siya, wala na ang data normalization ani. So what we will do, we will create one table, no to create two table, and the name of this table would be table users. So dili na ko i-register ang duha ka account. Whether that user would be a guidance or admin. Tapos, gibutangan sa kurang status na pending. What's the purpose of pending? Here is it, security level, magod. Ang mahitapuan na, kung mo-register ko dere, let's say, mo-register ko account. Pagkahuman ako register, okay, na-register. So that means, kung na-register na ko, pwede na ko ito ilagin dito. Kung makalagin ko na what if nag-register ako, dili ko ito user. So that's why, kinsa man ilis ani, ang makalagin, ang kanto ng user, nag-approvean sa admin. So, it's either approve
pending. Kung pending ang status, dili jud sa kalagin. Unsay mo gawas nga validation? Contact the admin to make your account active. So muna, mo kontak ka sa admin, man ako register, pwede ko nimo i-approve na. So i-check nila sa admin nga dashboard, iyang tanang users, iyang i-update, ilisa nila o approve. Once ma-approve na ang account, diha na siya sa login. Klaro? Sabot ra sa concept? Inanong na ay status? Tarong, pautan na. Tarong ba? Every time na naibang ko mag-register, status nila automatic pending. Kinsa man mo approve na ang main admin. Sure, unsa mo na pag-add sa admin, di-add na nimo as developer ang main admin. Dili na siya deletable. Unsa mo na nimo, imong i-set sa database ang status niya as admin. Ya, bukangan yung condition na kung i-delete sa user, if status is equals to admin, this account cannot be deleted. Tingnan na. Gets mo? Supposed to be kanin. Oh, mag-send na. Ang receive ko sa money, kana din mga teller, muan mo lang yung magakan. Isa mo mag-create ng account sa mga tellers mo. Ang manager. Or ang admin. Money remittance. Isama na money remittance, di ba? Imagine na ito na money remittance. So, ang receive sa money, kanang teller. Kanang teller, di ko na sila gutsu ka na muata dito kwarta. Muagi pa man na sila, ha? Administrator, whether that money is legit or wala. I-verify pa man nilang account or existing ba na dito sa podcast. Karon, pag-set na nimo sa pag-receive sa teller, kitan sa admin, pag-approve sa admin, pwede na i-release ang kwarta dito sa podcast side. Pila ka bukan mong user, si teller o admin. Kinsay mag-approve sa account sa teller? Ang admin. Okay, question. Kinsa ba? Depende sa system ninyo. So, dili mo access ang admin sa database. Mag-create yung panel sa NetBeans. Mo na demo karon. Mag-demo karon ang sa pag-display sa data, gikan sa database padung sa NetBeans. Mo na importante kay ang demo karon. Klaro? Sige, ang matubag na to mapangutan na kung mahuman karon kung saan pag-approve sa admin sa register nga account. Okay, mo na matubag na to karon. First take, ato sa register, kinsa may i-approve sa admin kung walay na-register. So, una, after registration, how do we know na masud siya sa database? Dere, kahinugtong pa mo sa dbconfig. Kahinugtong pa mo sa config for person. Mag-create ka dere yung package niya. Angel config. Kailan ko mo sa config? Database mo niya po. So, need niya po ito. I-recycle na po. So, here's what will happen. Naan naman sa tibag ko? Colab. This Colab, I will share with you. And then, naan na diri ang code na inyong pangkapihon. First code, tara, DB connect config. Ang first code is to connect the database padung sa SAM. Connect the system padung sa SAM. Tara, step by step ta. Paminaw good. Naana tayo package for config. Mag-create ta o class. Ganun mo gumawa eh. Ito bitaw. DB connect. Pangalan ako sa DB Connect, and then i-open lang ng DB Connect, then direct. Check this code, limpyo lang kalaan. So sa DB Connect, ang una ninyong kapihon,
Nakabutang na sa now as comment constructor to connect to database. You copy that and then i-paste inside. First error, take note, connection. I-import na na. Second error, for driver manager, i-import. Third error, i-import niya po si SQL exception. So, darating tulo. Kanina error, this is what we call as constructor. Constructor should have the same name sa current class name. What's the current class name? DB Connect. DB Connect. So, it should be the same with this one. So, i-paste lang niya ang DB Connect. Whatever your class name, kapiha, ilisin na ang DB Connect. Klaro ra? Yes, sir. Now, how to connect to database? For connection, tara, kung sa may port, dali akong ingon din na. Nako sa port 3306. Tara, 3306. And dili ang pangan sa inyong database. What is the name of my database? Go back to sa the name of my database as ano? Violators, new or violation? Violation. Violation database. Mauna ang imong tawgon. Ako na kayo nag-comment rin na. Dili ay violation. Root default password wala. That's it for connection. Actually, kana for connection. Passing. Wait, wala yung pares na. Careful na daw. Wala pares na. Ay, nada yung pares sa itong meta. Connection ba na sa niya? But dili man gud mo gana if wala tay driver. If you remember sa una, nag-add tab jar file. Karon dili na ta mag-add og jar file. Kung saan pag-add sa JDBC library, i-right click ang library, dili ta mag-add jar. Mag-add na ta og library. If nag-install mo NetBeans 8.2, automatic na ana diri si MySQL JDBC driver. Java Database Connector. Klaro ra? I-add sa library and then make sure na na-add Java MySQL JDBC driver. Once that's gonna work, okay, connected na ta. Karon, naka-design naman mo ani. Kailan mo ani? This is combo box ha? Na-discuss mo yung last meeting, no? Na-change variable, nasa din, wala pa. Kung sa importante, anong i-change variable? Para validation na to, di ba? Yes, sir. So this is Fn, this is Ln, this is Cp, Ey, Em, and the last one is okay. Kailan na ito sa itong makulong? Now, magbutang tag-code sa register. I-double click ang register, ari ko mag-code. Kung sa i-code na to, first, we will call the DB Connect. Kung saan dito pagtawag ng DB Connect, mag-create ang object. DB Connect, DBC is equals to new DB Connect. Error, ang sa'yo ayaw na? Select the line and then import config. Save. And then, di man ta ka-insert kung wala insert code. So, balik ko collab sa ubos na atay function to insert data. Inumato na lang. Tapos, ang pangutana asa ibutang. Balik sa DB Connect, ubos anang constructor. Paste na ko dito. Klaro? Yes, sir. Import. Mana, okay na siya. Ako ni-discuss later, but mao na siya ang insert. Mag-create mo tag-query din na kay tanawa ang parameter na ayaw siya og query. And then take note, data type is int, so na i-result either 1 or 0. So go back, asa ta balik sa registration, balik ka sa register, iwasod na ni. Tawgon na to si
using the object dbc that insert data katong function na ginamit nato, but though dili ay kay int man dito, we use if kay naka int man siya. If what? If dbc that insert data, dire ang query is equals to 0, that's it. The question is, about ang query dili. Isa ka ito query para insert ang data? Insert into, asa na to insert? What table asa insert? Table users. Kay user man yung registration. So insert na to siya into table users. Sunod, tawgon mo ang structure, tawgon mo. Kadang to bang wala. So good. Dili apilon si ID ha. Ano ka hindi apilon si ID? Auto-incremented na siya. Mag-start na ni Fname, comma. Now, karon nakulan yung nakpo. Pwede din na sir. Okay na. Tapiwan ko niya. Gikan sa dito please, tapiwan sa ko niya. Balik sa Gemini, suwat ka din make query. Lara. Mana ho? Insert into values na kataman. Ikaw na sumpay na uban. Insert into sabiha. Balik sa Netflix. Kumita sa lang ni ay pala. Oh, mana. And then that's it. And then sumpayan na to ang values. Ako lang i-drop si values ha. Ako inako. So values should go down here. And the first value would be kinsa ang unang gipangita. First name. So tawag ko na to si FN. change variable name FN. So FN single double plus FN dot get text. Next, separated by comma, single double plus ln dot get text. Klaro? Uy. Sunod sa last name kay contact, CT. Single double CT dot get text. Error. Ay, walay. Plus. Klaro? Bantay, bitaw na itong klaro. Gamma, enter, single, double, plus. Ito sunod ng CT. Ikaw na sa contract naman. Sindi ba? EY, dili na get text ha. Kasama na. Get selected item. Dili siya get text. Kay combo box man siya. Select mo sa item. Select ko ato. Combo box man siya. Pero kung text field siya, get text. Single, double, plus. Next to that is email and password. So we use get text. And lastly is single that It pass. Ay, hindi. Moro. Basta get
Password man. Password field mo. Like, suwat tayo ka dire. Day of sorting. Show message. That show Message dialogue. message dialog. This is null. Here is successfully Registered. added or registered. Testing nga na to. Mike, Wapo, Wala ka na. Hindi na mayroon sir, hindi na mayroon sir. register. Successful. May error na. Row count doesn't rise value at row count. Nasa error? Row 1 daw, kung sa error. Ay, column count, doesn't match. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Status sir, wala kang status. Wala na butlan. Karon, wala ko yung status dire. Reason. Dahil ino man ta, default man siya. So, ang default nato sa status would be pending. Pending. Yung default value is pending. Kay pending man, automatic ka ng account. Dili pa man ako approval. Pending, gina sir. Inserted successfully. So when you check the data sa database, you go to browse. Then mag-insert na. Ay, ano pre? Kung saan pag-approve. Wait, given ha, nga kaniba na ni validation na. If else na siya, else if na ni, kaya ang if ani, kung sa may unang if ani, katong validation na walay suot, if walay suot, may kabo. If what? If in F name, is in the kana katong mga validation dire yan, J option. Dili lang ito ka validation kinakan. Baghan to. Tanawa ka sample validation ako. Kamo kung bukhan mo figan. Sindan na na. Anara. Tulik kayu. Taro nga lang yung question. Kaya pa na, complete the employee validation and email validation and password with max of 8 character. Send. Oh, password max 8? Max of 8 Mga sir, character. anti-validation sir, mo to gamitan sir. Ay, minimum. Minimum mo. Mo to po siya anti-validation. Tara, ano yung answer? Iya si F, padung ni. Ayaw, basta. Ako ba niya ang code? O na, maggabi mo, yan ko sa loop, kayo na pariyan eh. Sakto mo niyan code. Basta kay Bao lang mo implement. Kay Bao mo implement na eh, ano hassle lang. That's the question. I would ask you a question. Ano man eh? Kasi ba? Inimentan eh. No, so kana, kamo na i-add sa validation. Again, the requirements for validation is na rin na. Tara, requirements for validation, this one. Balik.
unsaon pag-approve sa kinsa to? Kinsa approve si admin. Admin sir. So mag-input tag module diri for admin. Mag-create ko package, pangalan na akong package as admin. Kinsa isud na ko sa admin. Diha tanang functionality sa atong admin. First akong button sa admin is pangalan na ko J-frame ha. This is the admin mode. Pila din ka dashboard. Sample na, may pa rin na system. Package. Ayun na ni. Pati ko dito ang load na system. Kasi para motivate ko. This was one of the best system last year. Upswift, tanawa kaya content, source packages. Sa accounting, nasa accounting na user, accounting main. Nasa admin, ipa-unlock. Rando sir. Rando sir. Wala, pumasok. Hindi na pag-gawin mo. Karon sa admin pa na, adto ta sa last year. Ang config niya, isa din mga config, namo ko check capability nga maka-print, maka-generate, magamit mo siya ito. Kita mo na sa kaysa ng barcode reader. Iyan na ipasok sa PC, pag-dash ang sample standard, makascan siya, masave siya ang system. Kisa na sir. Kang opsiba, How? Pag ginado? And another sample is kanina ang abundant. This is barangay document. Iyaha. Sa mga barangay document ko rin pa. Admin pa na. Tanawa yung design, no? Ano mo dito? Diba, makaingon mo, mag-adit ko rin sa dito sa kalibutan. Oh, change password, really design, balik. Minimalist, kung nalindot yapon. Tapos, naani sa report. Pila mo, marami, ato yung nano. Pahihara sa inyo. Site up na. Sir, stop ko na balay ko ba? Para balay ko ba? Validation. Sige na code ba? Away ang validation, iya lang i-code. So kung type ka niya, wala. Type ka niya, mawala. Surname, wala. Sa'yo nga email, mausap. Password, ma-show sa na yung password, mahal. Sa'yo ito na? Invalid email address. Password does not match. Password is too short. Pwede na musunod na yan sir. Mike, page.com, kay wala man nakakonect sa database. Na kay validation yan system. Wala man yung database, so wala na crash ang system. Di para sa yung system, mo close dito. Kay why validation. Wala pa man sir, book nga. Ano ko? Itudlo man sa nanawa, don't worry. Sir, yung ato sir, secure siya sa import. Uy, wala ko na po na. Money project last sem. Diba? Tanawa yung admin natin. Sige, sir. Nagkasukot ko mo sa dito. Bantay kita, sukot ko sa
masugod sir, sumunod ako rin mo. Sige, sa admin dashboard ha. Kung saan na to para ma-view ang ito mga data insert na yung kapihon na ako design sa login. Layo ko para mas tinuod sir. Layo ko kay mas tinuod. Pero bisa ilang system, yung ato kanindot, wala to daw wala sa Capstone Committee Research sa pag-third year. Pag-third year. Ano naman sir? Pati man ang ilang gamay ang system constant, dili capable of handling many users. So, bini-iterate na mo into web development. So, alit na sa admin dashboard. Ako na niyo si Bono. Ikat-kat lang. Ikat. Usay, ang kontra ninyo. Para 30 minutes may ikat. Walang na video para di kita kasi. Makarepost YouTube. Di ko sir. Hindi lang ako. Sa ito ka muna. Facebook. This would be our dashboard for admin. So I'll just put it right here inside. And then redesign lang na ako. Isa na natin ito. Then, ganahan ko, nika-click sa users, dito mo gawas ang table for display. So, mahita po na, saan? Kira na tabi, tinapay, paminaw, dinagko. Asa na yun? Admin dashboard. Mag-add ka niya o bago na J-frame. Kung man eh? Kapiyan lang yan po na layout. Kapi-kapi lang mo para dili na kayo task loading ba. So kapiyan lang yan po na po ang main panel. Balik ko sa admin users. I'll make this big. Paste that there. Minimize. Redesign. Resize. Resize. And then usap nilang ka tangkang the logo. Pag-amyan tanan. Make it small. Demo lang ha, paniluto doon na ako, bahadak. Dili matakan ang gamay standards, takas ng standards. And asa, kung sa'yo pangalan sa table na itong gamiton. You go back here sa palette, ang gamiton na to is kaning, the J table. Tanawa ha, this is the table we will use. I-drag lang na padong dire. And ako ragali kayo,
size this table accordingly to your preference. Take note, this table, before gamiton, reviewhan na to. Ang pag-reviewhan na is right-click, properties, then there is a model, then model. If ganito na ka sa model, i-reduce lang ni by 0 ka na. 0 rows and 0 columns, then close. Dahil wala rin sulang table. Kita na may magbuot sa content na later. After that, mag-add na moderate button, copy-on na kami ng button. Pandutay, sistema, palihog lang ba? Code sa naman siya, animation sir. Code sa naman, wait na animation kami nito block 1. FX na siya, mostly. Sir, anak sir, bike group sila. Individual